Nyob zoo na, hnub no wb yuav los mus tsev no ces wb yuav los yuav xov pos rau niam tais no. Yuav los yuav xov pos rau niam tais no ces tseem los tham nqi seb ib pob pes tsawg na, tiam sis xov pos tas li thiab na. Cov tshiab tshiab, kuv tus txiv tsev no tuav tuav nqa saib no ces yog ib pob yog 95, ho cov nyob sab pem os lo daim ntawv liab liab no ces ib pob ib xees no na. Tiam sis cov sab nram no cov wb yuav toob kas yuav ces tshuav 27 pob lawm xwb, ces twb tsis txaus li siab xav lawm. Ces ntshe yuav laib yuav cov sab pem ntxiv thiab, es yuav yuav li 48 pob ntawd mus rau niam tais los yuav xov laj kab tshav nyuj no na. Ces tham seb puas haum nqi. Ob hnub no sawv daws ntshai qhov los naj li ces lawv piv hab tas li lawm, piv hoo nga tas ces tsis laib xov pos li na ces kim ib tas zog li lawm. Tsis yuav los tsam ho tsis laib thiab no ces ntshe yuav tau lam yuav li lauj. Tsis yuav los mus txog tsev yeej laib tuaj yuav dua ces tsis paub tias lwm qhov nws ho nqi li cas tiam sis mas los saib ntawm no ces lawv hais tias tsis muaj li lawm. Ces tau npaum li no xwb na, seb cov hab no rau tod ces lawv kaw tag, lawv ntshai mob li ces lawv kaw tas huv li no li na. Sab nram no los kuj puav leej kaw tag li thiab. Tshuav cov me ntsis me ntsis uas lawv muag zaub noj, muag nqaij uas muag zaub noj tej ntawm no lawm xwb thiab, lawv thiaj tseem tuaj muag me me dog dig li no. Rau qhov tias tsis muag los khoom noj xwb ces nws yuav lwj na, nws yuav lwj ces muag tsis tas ces lawv kuj tseem lam tuaj muag dog dig li no thiab. Tiam sis neeg yeej tsawg tsawg lawm thiab lawv tsis muag ntau li os, lawv kheej muag kom tas xwb. Lawv tsis kam mus yuav zaub los ntxiv li lawm no ces lawv lam, nim no kheej muag kom tas lawv cov zaub kom txhob lwj xwb. Lawv kuj ntshai kawg, tsis hais Mab hais Suav hais Hmoob, puav leej ntshai ib yam nkaus li, tsis muaj neeg xav tuaj tab laj li na. Ces hnub no wb yuav los mus tsev thiab no ces thiaj los yuav khoom yuav mus tsev. Tej hab no los lawv kuj tsuas lam qhib dog dig li no xwb tiam sis lawv kuj ntshai kab mob li ces lawv nyias yeej tiv thaiv nyias zoo zoo kawg nkaus li na. Cov xov pos wb yuav yuav yog cov ntawm no, yuav tso li 48 pob no. Cov no tab tom kho cov niag khoom no, kho tus rau pem kom tas tso ces yuav tsaws xov pos rau na. Saum tsheb no los khib nyiab ntau tas zog li thiab. Nyuam qhuav muag muag dib tas ces cov nkev ntawd no yeej tsis tshem li. Thaiv li no mus thiaj zoo rau khoom, mus txog tsev ces mam muab tshem hlawv pov tseg. Yuav tsaws tej no thiab. Tsaws tej no tso zoo rau pem tso mam tsaws xov pos rau ib tog pem taub hau ces nram pob tw no ces yuav mus tsaws txiv yawg cov khoom muag thiab no na. Tuaj koj nkev ntawd koj twb dhau qab thiab zoo poob os. Muab lub nkev ntawd tshem kiag mas, muab tshem, muab khau zoo zoo rau mam rov qab muab txaub rau hauv mas. Tsis ua li ntawd ces tsam nws ho txeej ne. Tsaws xov pos na. Tsis muaj ces yuav ob thwb, ib thwb loj zog ib thwb me zog. Saum no twb tsaws tag npaum li no lawm. Ces pem koj yog 27 ces cov no au yog, au 21 ntxiv puas yog na? 48. Tais laus nkawd au 45 ces yuav peb pob rau dab laug. Ces tag no yog 48. Suav zoo thiaj tsis loos na. Sab tom no ces kaw hab tag rho li no lawm. Tej no ces tsis muaj neeg nyob li na, tshuav ob peb nyuag leej dog dig li no xwb. Muag zaub me me dog dig lawm xwb. Pem tej no Nyab Laj thiab Suav ces kaw hab ntu lug li na. Ntawm no thiam no yog lawv cov hab mas txiav khaub ncaws tiam sis kaw tag nrho li mus tsev tag li lawm. Tshuav tib lub hab muag kheej koj xab ntawm no thiaj tseem nyob. Tib no ces los tsaws khoom lub, tsaws txiv yog cov khoom Nyab Laj na. Me nyuam no txhob puab tas zog mas sib tw nce rau ub rau no taug pes lug li no, tus nce saum tub yees los muaj, tus nce ntawm cov dej haus los muaj. Ob peb khib lub. Tsaws xov pos tas ces hab los tsaws ntawm no na, tsaws ntawm no ces tsaws tas ntawm no ces mus tsev xwb. Twb tuaj xaj ces tau peb tug no tsis tau mus tsev. Lub no sab pem ces kaw tag li lawm, nyob hauv tsev xwb lawm tsis tawm nraum zoov li na. Neeg ntshai muaj mob dhau, tau luag tawm nraum zoov li. Ab no txhob puab tas zog. Tsaws tas lauj. Tau ib nyuag tog tsheb li no xwb, tsaws tas ces yuav mus tsev lauj. Cas tsaug luaj. Tas ces mus tsev lauj. No ces los txog lauj. Los txog ces yuav nqis. Cas es nej niam ntshai tag npaum niam nyob hauv tsev ib hnub nkaus li na. Nej ntshai nej tab txawm peb tus me nyuam, peb yeej ntshai nej thiab os. Txhob sib kov kiag lawm. Nej mas lub tsev twg los yeej ua no tag nrho txhua txhua lub, taug kev los ces pom txhua txhua lub tsev ces yeej ua no tag nrho. Los tso xov, xov mus tso cov saud. Los txog ces yuav muab tso nqis. Nej mas twb nyob hauv tsev xwb los twb tsis tau luag ua pa li thiab. Thaij saib mas tso los los xov lauj. Hnyav mas. Kuv ua rau twg na? Tuaj tso lauj. Muaj ob thwb, thwb no. Ab, tso no tso tod los yog txhua tsheb mas npua thauj ces tso no los tau mas tso tod kom tib phaj maiv ob tsi. Tsheb yog mus tom no mus ces tso tom no thiaj dav mas twb tsis tau xov saib. Tus me tub no muaj zog kawg lawm. Ib pob no 10 lus los nws kuj nqa tau ib yam tus neeg laus ib sim thiab. Pom kawg mas niam yog hais li nej hais, nej hais mas niam hais cuag li muaj ceem twb pom kawg. Khiav deb, khiav deb deb tsam peg ces raug neb. Es tus nram poob qhov twg na tus loj me? Ua.